Balade, Sappho. Ma douce main de maîtresse et d'amant passe et rit sur ta chair, chair en fait. Réjouis de ton jouissement. Pour la servir, tu sais bien qu'elle est faite. Et ton beau corps, faut que je le dévête pour l'enivrer sans fin d'un art nouveau, toujours dans la caresse, toujours prête. Je suis pareil à la grande Sappho. Laisse ma tête errant et s'abîmant à l'aventure, en plus farouche enquête d'ombre et d'odeur et de travail charmant vers les saveurs de ta gloire secrète. Laisse rôder l'âme de ton poète partout par là, champ ou bois, mont ou veau, comme tu veux. Et si je le souhaite, je suis pareil à la grande Sappho. Je presse alors tout mon corps goulûment, toute ta chair contre mon corps d'athlète, qui se bande et s'amollit par moments, heureux du triomphe et de la défaite, en ce conflit du cœur et de la tête. Pour la stérile étreinte où le cerveau vient faire enfin la nature complète, je suis pareil à la grande Sappho. Prince ou princesse, honnête ou malhonnête, qui qu'en grogne, et quel que soit son niveau, trouve, suis poète ou divin proxénète, je suis pareil à la grande Sappho.